Siku pena usana mivio njimilili yoyenda sutawopa choipacho cha usiku pena usana mivio njimilili yoyenda mundi. Tiyatipemphere. Atate Mulungu wathu wakumwamba, tikuyamikani komanso kulemekezani chifukwa chikondi chanu ndi ukulu wanu. Zikomo Yehova chifukwa cha zabwino zonse zimene inu mumatichitira tsiku ndi tsiku. Tikuyamikani Yehova kuti mwalola lero lino tisonkhane ndi kupembedza inu ndi kukuyimbirani ndi kumva mawu anu. Thandizirani tonse pompano kuti china chilichonse chimene chichitika chikhale chobweretsa ulemu ku dzina lanu. Mutikhululukire mphulupulu zathu zonse, mutikonze komanso kutiyeretsa ndi mwazi wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Tipempha kuti Mzimu wanu woyera akhale nafe pa mphindi iyi pamene tifuna tiwerenge mawu anu, kumva mawu anu, komanso kuphunzira kuchoka kwa inu. Mutithandizire tonse chifukwa cha dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tapempha. Amen. Pa tsiku la lero tiona mawu ochoka ku buku la 1 Petro chapter 2, ndipo ndiwerenga mavesi awiri, vesi yake ya 9 komanso 10. 1 Petro chapter 2 ndipo kuyambira vesi yake ya 9 kulekeza 10. Ndiyamba kuwerenga vesi yake ya 9. Akuti koma inu ndinu mbadwa zosankhika, ansembe achifumu, mtundu woyera mtima, anthu amwini wake, kotero kuti mukalalikire zoposazo za iye amene anakuyitanani mutuluke mu mdima mulowe kuwunika kwake kodabwitsa. Inu amene kale simunali anthu, koma tsopano muli anthu a Mulungu, amene kale simunalandira chifundo, koma tsopano mwalandira chifundo. Amen. Tikupitiriza kuona zinthu zimene zimafotokozera mpingo wa chikonzero. Sabata ziwiri zapitazo timaona nkhani yokhudzana malamulo a Mulungu. Kuti kodi malamulo a Mulungu atitanthauzira chiyani kwa ifeyo ngati anthu amene timpembedza iye. Timaphunzira kuti chimene chimayamba kubwera si malamulo ake a Mulungu ya. Chimene chimayambirira kubwera ndi chiwombolo cha Mulungu. Kuti Mulungu amatipulumutsa poyamba, amativuula mu nyasi zimene tinalimo, ndipo akatichotsa kumeneko tikabwera kwa iye pameneno amatipatsa malamulo ake kuti tiziyendamo, kuti tizikonzedwa. Chifukwa ena amanena kuti Mulungu adatipulumutsa ku chilango cha uchimo, ndipo akutipulumutsa ku mphamvu ya uchimo, ndipo adzatipulumutsa kukupezeka kwake kwa uchimo. Zinthu zitatu zimene ndakamba. Chinthu choyamba tikuti adatipulumutsa ku chilango cha uchimo. Chifukwa chani ndikutero? Tikakamba za chilango cha uchimo, timadziwa aliyense kuti chilango chake cha uchimo ndi imfa. Aliyense akuyenera apite ku Gehena, aliyense akuyenera apite ku chiwonongeko. Koma pakubwera kwake kwa Yesu Khristu ndi pamene pakubwera chipulumutso, kuti ineyo sindinenso woyenera kupita ku chiwonongeko. Chifukwa chani? Osati chifukwa ndachita ntchito zabwino yani, koma chifukwa choti Yesu Khristu anabwera nafa m'malo mwanga. Ndiye kuti Mulungu adatipulumutsa ku chilango cha uchimo. Sitikuyeneranso kudankhawa kuti kodi ine mwina Mulungu adzanditaya, kodi ine mwina nkatayika. Iya, chifukwa Yesu Khristu adanena kuti kwatha, kwatha, zonse zatha. Adagonjetsa mphamvu ya uchimo pa mtanda paja yotibweretsera chilango.
Kachiwiri ndinakamba zoti Mulungu akutipulumutsa ku mphamvu ya uchimo. Chifukwa chiyani ndinatero? Mphamvu ya uchimo imakhalabe mwa ife pamene tapulumutsidwa. Sikuti tikapulumutsidwa nthawi yomweyo timayamba kuchita zachiyero. Mwina ena mukhoza ndi chirombo. Kodi tikangopulumuka nthawi yomweyo basi timasintha kuyamba kuyenda moyo ngati wangelo? Zimatero? Timapezekabe kuti nthawi zina tigwa mu uchimo, nthawi zina tibwerera mbuyo, nthawi zina tifoka. Ndipo Mulungu mwa mphamvu ya Mzimu wake woyera akutipulumutsa ku mphamvu ya uchimoyo kuti tiyambe kumukana mdierekeziyo pang'ono ndi pang'ono, chifukwa pamabwera maoti timakula moyo wathu wauzimu, timakula mchisomo chimenechi. Pamene masiku akupita, pamene tikuwerenga mawu ake pafupipafupi, kuzindikira malamulo ake, pamene Mzimu woyera akugwira ntchito yake mwa ife, pang'ono ndi pang'ono timayamba kukonzeka kuti tikakhale monga mmene Mulungu afunira. Pake pamene tsiku la imfa likuyandikira, amakhalanso kuti Mulungu akutikonzabe ndithu kwakukulu kutikonzekeretsa moyo umene uli mkudza. Tikakhulupirira, tikapulumutsidwa, sikuti timakhala anthu opanda banga kapena opanda tchimo nthawi yomweyo ayi. Timakhala nazo ndithu zofoka zimene zoti Mulungu amatikoza kuti ifeyo mphamvu yake ya uchimo isatigonjetse. Ndiye ndinakambanso kuti ikubwera nthawi imene Mulungu adzatipulumutsa kukupezeka kwa uchimo. Pamene tidzakhala mwamba, pamene tidzakhala ku ulemerero, sikudzakhalanso uchimo yani. Ndiye kuti Mulungu watichotsa pamene panali uchimo nkutipititsa malo amene pali chiyero chamuyaya, chiyero chosatha, chiyero chimene choti sichidziwa tchimo lina lililonse, kuti tikakhale anthu opanda banga ndi opanda chilema china chilichonse pamaso pake. Ikubwera nthawi imeneyo, si lero yayi, koma Mulungu akutikonzekeretsa kuti tikafike kumeneko. Chifukwa malamulo ake amene aperekedwa kwa ife modalira Mzimu woyera, Mulungu amakhala akutikozabe kutikonzekeretsa kuti tidzafike nthawi imeneyo. Ndiye pa ndime imene tawerengayi, chimene tikufuna tionepo kwambiri ndi kuti kodi mpingo wake wa Mulungu umaoneka bwanji? Ndi chimene tikufuna tiphunzire. Kodi mpingo wake wa Mulungu umaoneka bwanji? Tionapo zinthu zitatu. Poyamba, tikakamba za Akhristu ndi anthu ake, ndi anthu otani? Kachiwiri, tiona kodi Akhristu cholinga chawo ndi chiyani? Akhristu cholinga chawo ndi chiyani? Ngopomalizira, tiona kuti kodi Akhristu anali anthu otani? Ndipo akupita kuti zinthu zitatu zimene takamba. Kodi mpingo wa Mulungu ndi wotani? Ndiye tikaona makamaka kodi Mkhristu ndi ndani, pa vesi yake ya 9 akukamba zinthu zingapo. Poyamba kuti inu ndinu mbadwa yosankhika. Mu Chingereza amati you are a chosen generation. Mbadwa yosankhika. Tikaona zakalata imeneyi ya Petro, akulemba kuti akalimbikitse Akhristu ena amene anali kudutsa mchizunzo. Ndipo koyambirira kwa chapter 2 akukamba za anthu ena amene anakana Yesu Khristu, amene anakana choonadi chake, ndipo anadzitengera wokha chiwonongeko. Pa vesi yake ya 8 akuti kwa iwo akukhumudwa ndi mawu okhala osamvera kumenekonso adayikidwako. Ena atamva mawu, malo mogonjera mawu ake a Mulungu, anasankha kukhala anthu osamvera. Chimene chinachitika ndiye akuwalembera awa anthu amene anali pakatikati pa chibalaliko, pamene panali anthu ochoka madera osiyanasiyana. Panali Ayuda, panali anthu amitundu. Mpingo umenewo anali anthu oti anali pa chiyeso chachikulu. Ayuda amakamba zawo, anthu amitundu amakamba zawo.
Koma kodi chenicheni chimene chimamtanthauzira Mkhristu ndi chani? Chifukwa kuti yenawo sakhulupirira, salabadira za Yesu. Koma inu ndinu mbadwa yosankhidwa. You are a chosen generation. Ndikati mmene tili pano, ndife mbadwa zosankhidwa. Tinasankhidwa ndi Mulungu. Tinasankhidwa ndi Yesu Khristu. Sitidadzibweretsa tokha pano. Ndipo iwo amene amadzibweretsa okha pamaso pake pa Mulungu sachedwa kuchoka. Chimene tikuyenera tichizindikire kwambiri. Tikakamba za Khristu azathu, sinkhani yoti timapita kukadzisankhira tokha kuti awa akhala azanga awa Khristu, awa akhala azanga Khristu. Tikakamba za banja la Chikhristu ndi Mulungu amene amatisankhira bali. Sitidziwa kuti kuchali chimene kuti kumana ndani. Sinokhulupirira kuti pana analipo wina amene ankadziwa kuti tingakhale limodzi chonchi. Palibe. Ndi zinthu zoti sungathe kulingalira kuti ndingathe kumpeza m'bale bwanji, ndikathe kusankha uyu bwanji, koma ndi Mulungu amene amatisankha natibweretsa pamodzi kuti tiyambe kuyenda m'chiyero chake. Chifukwa banja la Chikhristu ndi chinthu chodabwitsa kwakukulu. Chifukwa choti sitilumikizana chifukwa cha mwazi ya, sitilumikizana chifukwa cha magazi, kuti labadwira limodzi kaya kumudzi kwathu kumodzi, koma chifukwa choti mpulumutsi wathu ndi mmodzi. Mpulumutsi wathu ndi mmodzi. Mbadwa yosankhika. Kachiwiri kuti ndinu ansembe achifumu. Ansembe achifumu. Tinakambako mbuyo pa nthawi ya maphunziro nkhani yokhudza ansembe. Kuti kodi wansembe ndani? Kodi pali ansembe ena oti Mulungu adayikabe masiku ano kapena? Ndiye apa Petro akutiuza kuti Mkhristu wina aliyense ndi wansembe. Kutanthauza kunena kuti ineyo ndikafike pamaso pake pa Mulungu sindikuyenera ndidalirenso kudzera mwa munthu wina wapansi pano. Wina aliyense ali ndi kuthekera, ali ndi ufulu wopita pamaso pake pa Mulungu, ali ndi kuthekera kubwera pamaso pa Mulungu mpemphero ndi chiyamiko chifukwa cha Yesu Khristu. Mkhala pakati wathu tonse ndi Yesu Khristu. Sitikuyeneranso kukhala ndi akhala pakati ena pa dziko lino lapansi. Osati ayi koma kuti ineyo kuti pemphero langa liveke koma ndidzere kwa uchachi. Koma pamene mwakhalapo mwachikhulupiriro chanu mwa Yesu Khristu, modalira mphamvu yake ya Mulungu, titha kubwera ndi kupereka pemphero kwa Mulungu. Chifukwa Paulo Petro akutitchula kuti ndife ansembe achifumu. Sitikuyenera kukhalanso ndi ansembe. Lero lino tili ndi abusa. Azibusa ntchito yawo ndi kulalikira ndi kuphunzitsa uthenga wa Mulungu. Kulalikira ndi kuphunzitsa uthenga wa Mulungu. Tikamvera mawu aja ndi kumtsata Mulungu ndi chimene Mulungu amafuna. Ine si ntchito yanga yoti ndikhale pano pa mndandanda kuti aliyense azidzaikhala ngati uchitwa ndipempha. Kuti abusa mwina tampemphera nkhono kuti zakuti ziyende. Nditha kupemphererani. Koma musakhulupirire kuti poti ndapemphera ine ndiye pemphero lanu liveke. Pamene pali zinthu ziwiri zonse. Komanso ineyo ndiyati ndiyambe kuphunzitsa kuti inuyo kuti pemphero lanu liveke mwina mutabwera kale kwa ine. Ndiye kuti ndikunama. Ndiye sindikutumikira moona ya. Koma Mulungu watipatsa mwayi, watipatsa mpata woti titha kuyandikira kwa Mulungu kudzera mwa Yesu Khristu. Timakambirana tsiku lina kuti n'chifukwa chani chisalu cha mkachisi chidatani chidangambika pakati. N'chifukwa chani chidangambika pakati. Kunali kuyankhula kwa Mulungu kumene kuja kuti njira imene inali yakale yobwerera kwa ine imene anthu amayidziwa tsopano yatani yatha. Wina aliyense ayenera kubwera kwa ine kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Chisembe chisalu chija chimatseka pakati pa anthu amene amakhala uku komanso ansembe amene amabisalawo. Kumakachita miyambo yawo, kumakachita zawo kumene kuja zoyankhula ndi Mulungu, kupereka sembe ndi zina zotero.
njira imeneija inatha pamene Yesu Khristu anadza pa dziko lapansi nazunzika nakhala muimfa nadzuka kwa akufa. Khomo linatsekulidwa chifukwa tonse ndife ansembe oti tikuyenera kuyandikira mwa Yesu Khristu ndi chikhulupiriro chonse. Fundo ina, mtundu woyera mtima. Mtundu woyera mtima. Muchingereza kuti holy nation. Akhristu ndi anthu amene wonse ndi woyera mtima. Akhristu ndi anthu amene iwo anayeretsedwa mitima yawo osati chifukwa cha china chilichonse koma chifukwa cha Yesu Khristu. Pamene Yesu Khristu anatenga machimo athu, anavala chovala chathu chonyasa, anatenga chovala chake chachiyero nativeka ife. Ngati mmene timalengera kwa aneneri Zakariya. Ali pamaso pake pa Mulungu. Mngelo akuyankhula kuti Mulungu akuyankhula kuti mchotsereni chovala chakecho mvakeni chovala choyera. Ndi mmenenso Akhristu tili. Anthu woyera mtima, mtundu woyera. Monga mmene unalili mtundu wa ana a Israeli, mtundu wopatulika kwa aliyense, mtundu wosankhika. Ndi mmenenso zilili Akhristu lero lino, mtundu wopatulika, wosankhidwa. Tinasankhidwa ndi Mulungu. Sitinadzisankha tokha, koma Mulungu anatisankha kuti ifeyo tikhale anthu woyera mtima. Kufotokozera kwina kuti anthu amwini wake. Anthu amwini wake. Kodi ndiyo madzitenga kuti ndinu andani? Okay? Inuyo madzitenga kuti ndinu andani. Chifukwa Mkhristu wina aliyense amazindikira kuti ineyo sindili wa ine ndekhayi, koma ndili wa wina wake. Chifukwa Paulo akunena kuti ine sindili wa ine ndekha. Ndipo moyo umene ndikhala sindikhala wa ine koma ndikhala wa ndani? Wa Mulungu, wa Yesu Khristu. Kandifa, kandikhala moyo, izo ndi zake mwini wake wa ine. Akhristu amene amazindikira kuti iwowo ndi ake a Mulungu, moyo wawo amakhala mosamala. Koma Akhristu amene amadziona kuti iwowo moyo wawo ndi iwowo basi, amakhala Akhristu achisawa. Amakhala Akhristu osalabadira. Amakhala Akhristu osatekeseka ndi chikhalidwe chawo china chimene chitobweretsa chipsinjo kwa Mulungu. Ndife anthu ake ya Mulungu. Sindife aife tokha. Poyamba tinali akapolo a uchimo, akutumikira za uchimo. Pano ndife akapolo ake a Yesu Khristu, ndipo tikuyenera titumikirenso zake za Yesu Khristu. Moyo wanu si wa inu nokha, koma ndi wake wa Mulungu. Chifukwa china chonse chimene muchita pamaso pake pa Mulungu, mudzayankha. Tidzayankha. Chifukwa kuti moyo wathu si wa ife tokha. Ndiyo tikaziona zinthu zonsezi, kodi ifeyo zingatanthauzire chani? Kuti ineyo ndizindikire kuti ndine mbadwa yosankhidwa, ndine wansembe wachifumu, ndine mtundu woyera mtima, ndine wa mwini wake. Ndakhala ndikukamba kale zimenezi. Kuti ngati ifeyo tizindikira izi kuti zimene zimatanthauzira ife, moyo wathu tikuyenera tikhale mwachitsanzo. Moyo wathu tikuyenera tidzipereke kwathunthu kumtumikira Mulungu. Moyo wathu tikuyenera tidzipereke kwathunthu kufalitsa mawu ake a Mulungu. Kandi pati pamene tili, kwina kulikonse kumene tikhala, tikuyenera tionetsere kuti moyo wathu ukuchitira umboni za chimene tili. Usatsutsane ndi chimene ifeyo tili. Dziko lapansi silikondwera ndi anthu amene amadzipereka kwathunthu kwa Yesu Khristu. Dziko lapansi limafuna anthu amene zimene ali sazitengera serious kwenikweni. Koma tikakamba za moyo wa Chikhristu, tikuyenera tizitengere
mwachidwi ndi mosamalitsa. Sakhale zinthu zapakamwa chabe yani, koma zikhale zoti zikuonekera m'machitidwe mwathu, muziganizo zimene ife timapanga, m'mayankhulidwe yathu ena aliwonse, m'machitidwe yathu ena aliwonse. Kodi zimaonetsera kuti ife ndife osankhidwa? Kodi zimaonetsera kuti ife ndife achifumu? Kodi zimaonetsera kuti ife ndife mtundu woyera mtima? Kodi zimaonetsera kuti ife ndife anthu ake a Mulungu? Ndimakamba nthawi ina kuti mmene Mkhristu akuyenera apange chiganizo pa ntchito imene alili, zikuyenera zikhale mosiyana ndi mmene wina angapangirenso chiganizo pa ntchito imene. Chitsanzo chabwino ndikubwera ku ntchito kapena kupita ku ntchito. Timamva m'maofesimu kuti anthu amapita ku ntchito mwina mochedwa, akakhala kumene kuja zochita zawo salabadiranso ayi. Mwina kwabwera anthu ena oti akufunira awathandize, angochita zawo osalabadira. Koma china chimene chimandabwitsa kwakulu nkuti mwina anthu ena oterowo ndi akhristu. M'malo moti asamale ntchito imene ali nayo, m'malo moti asamale zimene ndi udindo wawo, timachita mosasamala. Kodi tikuganiza kuti zingapereka chithunzithunzi chotani kwa anthu ena? Koma ngati Mkhristu tikuyenera tikhale anthu amene chimene tauzidwa kuti tichite moyenerera. Tisunge nthawi, tisamale nthawi, tichite zinthu moyenerera. Kaya kuchipatala kumene anthu amadandaulako kwambiri, zimamvetsa chisoni kuti mwina adokotalawo ndi akhristu ndithu, koma zochita zake kangati sakulabadira wanthu. Kandi business ina iliyonse anthuwa akuti ndi akhristu, koma ufuna kubera wanthu. Tikakamba za izi simawu ongokamba chabe kuti zikangotchula kuti ayi ine ndine osankhidwa wa Mulungu, ine ndine wansembe wachifumu, ine ndine mtundu woyera mtima. Koma zikuyenera zionetsedwe m'machitidwe yathu, zikuyenera zionetsedwe pa chimene ife tikuyendamo, kuti zizindikirikedi kuti ndife anthu ake a Mulungu. Fake tikatsika musi makutuza cholinga kuti kotero kuti mukalalikire zoposazo za Iye amene anakuyitanani. Mulungu anatisankha, anatichotsa mu mdima kuti tikalalikire zokoma za Iye. Anatichotsa mu mdima kuti bweretsa mkuwala kwake. Tinali anthu oyenda mu mdima, tinali anthu ochita chifuniro chathu, okondweretsedwa ndi machenjerero ndi zichitochito za dziko lino lapansi. Koma Mulungu anatiyitana, anatichotsa kumeneko kuti tikayende mkuwala kwake ndi kulalikira zoposa zake. Kodi ife ndife anthu amene timalalikiradi zoposa za Mulungu? Kapena tikadali mu mdima, chifukwa mwina tikhoza maona ngati tidatuluka mu mdima, pamene tikadayenda mu mdima, tikadali mu mdima, tikufunikira tidatuluka kumeneko ndi kukhala mkuwala kwake, ndi kuyamba kuchita chifuniro chake, kulalikira zoonadi zake, kuti anthu ena amudziwe Mulungu amene. Chimenechi ndi ntchito ya mpingo wa Mulungu, kulalikira uthenga wabwino. Koma lero lino akhristu ambiri tasiya ntchito ya kulalikira ndi kufalitsa uthenga wabwino m'manja mwa azibusa. Tasiya ntchito ya kulalikira ndi kufalitsa uthenga wabwino m'manja mwa makomiti amene tayika akufalitsa ku mipingo kwathu. Koma ntchito imeneyo si azitsogoleri okha, si azikulu mpingo okha, si azibusa okha, si iwo amene tayika m'makomiti okhawa, koma ndi ntchito yathu. Apa ukamba za mpingo wa Mulungu, sakukamba za azitsogoleri. Chifukwa mwina akadena kuti ayi koma atsogoleri niyo ndinu anthu osankhidwa, mbadwa oyera mtima,
kuti mukalalikire uthenga bwino, koma autera ayi akukamba za Khristu kuti iwo ndi anthu amene adasankhidwa ndi Mulungu, adapatsidwa dzina lopambana, adapatsidwa mwayi umenewu kuti akalalikire uthenga bwino, ataona kukoma kwake kwa Mulungu ndi kukalalikira. Munthu amene sadazindikire kukoma kwake kwa Mulungu, munthu amene sadazindikire zopambana zake za Mulungu zimene adamuchitira, kumchotsa mu mdima kumbweretsa kuwala, ngati sadazindikire zimenezi sangathe kukalalikira za Yesu Khristu. Chifukwa chake lero lino tili ndi Akhristu ambiri m'mipingo mwathumu, koma sakufikira ena. Chifukwa Mkhristu wamoyo, Mkhristu amene ndi wosankhidwadi ndi Mulungu, akuyenera apite nkukafikira ena. Samva bwino kuona wina amene sadamudziwe Mulungu akuyenda mu mdima mwake. Zimamusowetsa mtendere kuona anthu akuchita ndi kuyenda mnjira ya chinyengo. Zimamusowetsa mtendere pamene zinthu sizikuyenda bwino, kaya m'mabanja mwathu, kaya mpantchito pathu, kaya mpena paliponse pamene tili. Ndiye kodi inuyo ndinu Akhristu otani? Kodi ineyo ndine Mkhristu otani? Kodi ifeyo ndife Akhristu otani? Kodi ndife Akhristu amene timangobwera kuno nkudzatenthetsa mipando kumapita kwathu? Tidikiranso sabata ina tibwerenso tidzatenthetsenso mipando kuno? Kapena ndife Akhristu amene tikatenthetsa mipando kuno timakatenthetsanso anthu ena kunyumbako? Abale ndi alongo, tili pa ntchito yakulu. Chifukwa lero lino Chikhristu changokhala ngati sewelo, chionetsero, kuti sabata ndi sabata tingopita kutchalichi, mudzaonera ine, mudzamvera ine kulalikira, kaya mudzamvera wina aliyense alalikire, kaya mudzamvera ena akuimba nyimbo, kenako kumapita m'makwathu zathu. Chikhristu si chionetsero iye. Chikhristu ndi moyo wa wina aliyense amene amadzitchula kuti ndi wake wa Mulungu. Kuti tikachoka pano, tikapita kwathuko, tikamfikire wina. Tikamakhala sabata ndi sabata, tifikire ena. Tikamakhala nthawi ndi nthawi, ena amudziwe Yesu. Tisangokhala anthu ongobwera kuno ngati kodzatayitsa nthawi. Kuno sikodzatayitsa nthawi. Achinyamata amene timakhala nawo azizathu achinyamata, kodi timawawunikirako za Yesu? Kodi timakhalako ndi nthawi yakuphunzitsana, yakuwuzana za Yesu? Kodi timakhala ndi nthawi yoonetserana chikondi chake cha Yesu? Kapena timati zimene zija zimathera kutchalichi komweko kumwana. Matero kuti tatilekhale ndi Khristu yotereka, dziko lino likhoza kugwedezeka. Mponera uno akhoza kusinthira. Timakondokamba kawirikawiri kuti Yesu adali ndi ophunzira 12 amene adasintha dziko lonse. Uthenga wabwino ukadapita, anthu ambiri adawumva uthengawu nayamba kuyenda nawo. Adazindikira kuti ine ndamva uthengawu, osati kuti ndikhalirepo ya, koma kuti upite ndithu. Usafere ine, usafere ine. Ndi tsoka lalikulu kuti uthenga umenewu ufere m'manja mwathu. Ndi tsoka lalikulu kuti uthenga umenewu utatifikira ifeyo tikhale ngati chikuni chachiwisi. Chotolo uchiyatsa moto sichingayaka. Wesera uyika ndithu kutsonyeza kumotoko sichuyaka.
watsoka akhristu ambiri lero lino ali ngati zikuni za ziwisi zodolo usonkhezera moto kuti mwina chikhristucho chipite patsogolo malo mothandizira ena aumakazimitsanso ena. Akuluakulu tili ndi ntchito, tili ndi udindo, titamva uthenga wabwino, titaona kukoma kwake kwa Yesu, titaona ubwino wake wakupulumutsidwa ku machimo, titaona zokoma zake za Mulungu, tiyeni tipite tiyende nawo uthenga. Amboni timaona oyenda manyumba mwathu koma mudaona kolili kuti mkhristu mwina woti wachali chiyolongosoka akuchita zimene ziti timawaloza zala iwo aja awawa sakhulupirira Yesu kuti mwana wa Mulungu amakhanga tukamba monyoza koma ndipo dzala olo iwowo amapita nalo kumakenda nalo. Koma ife amene timati tili mchilungamofe, amene timati kukhulupirira Yesu kuti ndi mwana wake wa Mulungu, amene timati kukhulupirira Yesu kuti ndi mpulumutsi wa dziko lino lapansi, tangokhala tsono wazeruko ndani uyawenda mbodzala kelo awenda nalo, koma ife chilungamo chathucho silupirira nacho kwina kulikonse. Ola zathu amene timakhala nawo pafupi hayi ndithu sidatenguka nthawi ine ukakhala kuti amwene kuti mumadziwa ako zaizi kana mwina taona amene moyo wake ukukhalire kuti amwene muoneka ngati moyo wanu umukusokera Yesu. Tidatengapo step imeneyi kukamuuza munthu kakuuza zathu amene tsono Yesu adalisankha, Mulungu adalisankha. Tikamati mpingo wa Mulungu, mbadwa zosankhidwa, mtundu woyera mtima, anthu ake a Mulungu, cholinga chake ndi kuti tikalalikire zokoma zake. Pomaliza pempeni pa vesi yake ya 10 akuti inu amene kale simunali anthu kukamba za kale lawo la anthu a Mulungu, kale lathu la ife, kale sitinali anthu a Mulungu, tinali anthu akuyenda mchinyengo chimene tinali moyo umene tinadziwa kuyendamo osalabadira za Mulungu. Inu amene kale simunali anthu koma tsopano muli anthu a Mulungu. Tinali anthu achidzikodziko koma pano ndife anthu ake a Mulungu. Amene kale simunalandira chifundo koma tsopano mwalandira chifundo. Popanda chifundo chake cha Mulungu tonse ndife anthu opanda tchimo. Popanda chisomo chake cha Mulungu tonse china chilichonse chimene tingachite nchopanda tchimo, nchopanda tanthauzo, nchopanda nacho kolowera. Koma popeza talandira chifundo chake cha Mulungu, chifukwa moyo wathu umaoneka kopambana, moyo wathu uli m'manja mwabwino. Ndiye ndifusafusa ngati lomwe lija kuti tsono inuyo mwalandira chifundo choterechi. Simulakalaka ena atalandiranso chifundo chomwecho. Inuyo mwalandira chifundo, simulakalaka kodi ena atalandiranso chifundo chomwecho. Ndiweleke itsanzo. Lero lino ena adangoti achabwera kuno akugafereleza kutredimi. Ndani angangonyamuka yekha mapiri. Ukanzafereleza. Lero lino kutangoti kwabwera chigalimoto kutredimi achabwera udzagawafereleza, ndani angangonyamuka yekha mapiri. Alisa ngangonyamuka yekha mapiri.
kufufuza kazi ubuga yakwemba ufufuza kuti audzagawa mnjira yake kayona fuwa okay chimene mafuna ndatauze chakuti inuyo atembo mwabva kuti uku anthu akulanda ferereza inuyo mwapita mwakamtenga ferereza uja mwapita naye kunyumba kwanu mukangokhala basi ainuza wina kuti ndakarenge mkono zinarengawo zikulephera bwanji tichite zomwezo ndi za Yesu pamene tunkhani limakhala zimafurovitsa zikakhala zinthu za dziko timatanganika timajijilika mwina mpereke chinazo chabwino ma Yesu anaboka kwambiri koma ndani amati kumlandira mwatsa mwake kungosungira zimayenda ma Yesu kwina kulikonse oh ndapeza ma Yesu nsasungende nkauza zakati nawo sadziwa akatani akakhoze ma Yesu tsono inuyo mwalandira chinthu choposa zedi kuposa kukhoza ma Yesu kwa musungira simufuna kugawira wena tuganiza zelu zilipo mulungu atithandize tikadazindikira izi kuti ife ngati mpingo wake wa mulungu adatisankha mulungu adatipatula tikhale anthu oyera mtima tikhale anthu ake ncholinga choti tikayendetsese uthenga umenewo ukafikire kwa ena dziko lino dera lathu lino mponera uku kweza lasithika Atate mulungu wathu wakumwamba tikuyamikani chifukwa inu ndinu mulungu wabwino mwationetsera kupambana kwathu mwationetsera chimene ifeyo tili ngati anthu anu anthu osankhika mtundu wopatulika woyera tidalandira chifundo tidalandira chisomo cholinga choti zimenezi tikalalikirenso kwa ena za kupambana kwanu za chimene munatichitira koma tsoka zomvetsa chisoni akhristu ambiri lero lino takhalira uthenga umene unatisintha kapena mwina sitidasinthike nkomwe Yehova sinthani miyoyo yathu kuti tisakhale akhristu ofunda chabe koma tikakhale akhristu amoto amene chimene chayaka mu mtima mwathu sichitipatsa mtendere kuti tingokhala nacho tokhala koma kuti tikagawire koso ena tithandizireni Yehova kuti tikakhale akhristu olimbika tikutumikira mopanda mantha ena aliwonse dalitsani wina aliyense pompano thandizirani wina aliyense pompano tikhululukireni Yehova pamene talephera kufalitsa dzina lanu kulalikira zaidi kutipatseni mtima Yehova kuti pamene tichoka pano ndi kupita tikakhale ndi chidwi chakufalitsa mawu anu mulemekezeke mutamandike chifukwa cha dzina la Mbuye wathu Yesu Khristu tapemphera.